A sani ya a wan fowtow mama. A don i don so. A don i don so. A sani ya a noti mama. A sani ya a wan pisi fowtow de ya. Mi, mi abi moni. Mi kan meke sama prei sama enke Gadu fu a moni di mi abi. Mi kan toon Gadu anga a moni di mi abi. San e pasa anga u? Anga sama a denki taki a abi en? Anga Sami? O mi, hii soni i ta suku wan pee o bai. I ta suku wan gaan problem, da i seei tyoki o da i makee. Mi ná abi toobi. Mama, tapu anga den sani di i e taki de mama. A so enke yu ede nái wooko moo de de ya so mama, san a sowtu sani ya? A sama ede di nái wooko bun, na i meke didibii pasa kon a ini yu. Go a ini a wagi. Efu a tuutuu i wani taki mi mu de wan pisi fi i libi, da i mu teke Jesosi enke i Gadu anga i Kownu, da i kon dini en. Da a o salufu i anga en buulu. Dati neen. Madre. Salufu sondee moni, dati u e kai pina. Èn i sabi dipi a ini yu taki Sami á wani a sowtu salufu de. Gadu, yu e yee mi, na yu wawan na Gadu. Kengi en, kengi en gi mi baa. Mi e langa en gi yu, mi boi. Kengi en. Mama, sensi di mi ain kon kiin, a keekee mi kon kisi i. Hii dei yu e kee, kai Gadu fu a kon yeepi i. Èn te anga now i de a ini a sowtu pina ya. I pina pina toon schoonmaakster fu a keliki. Da a sowan fasi i taki i gudu anga Gadu? Mi ná a toobi, mi breiti anga fa mi de. Nono mama, a ná tuu. Komoto a mi fesi ya, yu Satan. Saksi en. Direct. Oh, oh, oh. Basi, basi. Sami nái teke opdracht fu ná wan sama, yu e fusutan? Niet eens mi mma. Gadu, Gadu. Yee mi begi baa Gadu. Yee mi begi, mi de a i fesi. Pastor. Pastor, kon a mi. Zuster Ina. Pastor. Gadu o yere yu krei èn begi. Amen. Tan poti yu vertrouw na en. Niks no de onmogelijk gi en. Amen, pastor. Ismael, Ismael, fa i go boi, fa i go? Ah, Augusta. Oh, welkom, oh, welkom. Oh, fa i go, san i e nyan den dei ya? I kon bigi o. Alisi. A kaba mi boi. Ah. Ai. A kaba. Ah, a langa wan miti mi baala. Mi boi, kon kengi o. We na a foto. A kaba. O, fa mi baala. Ofo, ofo. Pote ya, pote ya, Agaba. Langa u á miti, mi boi. Dus i ko tuu? Ai, ne fu Gadu a tapu anda. Mi á howpu taki a problem meke i ko ya. No, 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 ná feele. Gadu e luku mi. Omu, omu, welkom, welkom. Ah, Juri. Wa fa i go, mi boi? Go yeepi den puu den lai fu a wagi. U á be sabi taki i bo kon baka. A moo belangrijk sani, Gadu tja mi ko a osu baka. Dus a á de fi feele. Later da u abi wan sani san u mu sidon taki. Wo taki, later. A doo mi doo. Welkom, welkom. Wo go i fa ini se. Baala, ofo, san na sani san i gi a meisje fi i? A Gadu, a Gadu na sama san i gi sani. Luku fa a ko bigi. Bijna mi á herken en. Luku fa Agaba e brenki. Ei, oom Agaba, i sa bun langa mi á si i. Meisje, san i njan meke i ko bigi so? Welkom, mi be angi fi i, ee. A net mi be akisi i dda o, san na a nen fu a groeivoer san ai gi i? A njan ai gi mi. A i mati de na ape? Ee, a mi mati. San a i nen? Mi de kai Adako. Adako. Adakse of Adako? Adako. Adako, oké. Yu a fu Uganda ya? Eeye, mi na pikin fu Nduka. Sowtu Nduka Ndu ete? O, a man san e meke a win? Eeye. A so a be abi gaangaan umapikin, mi nái biibi. A yu dda tuu? Ma oom, mi dda gaandi now. Eeye, mi sabi taki yu dda wan gaangaan manenge, ma mi á be sabi taki a be abi so wan gaangaan uma enke i. So moi anga sexy. Ma luku fa yu e belenki. Hei, oom, mi nái kaba anga den sani fi i. Oké, ma welkom, mi bun taki i ko luku. Go kisi wataa gi mi. Wataa, oké, mi o go kisi en gi i. Eeye. Adako, mi á be sabi taki i be o de ya o. Noso mi be o bai wan moi speciaal sani tja kon gi i. Bika wan moi sani enke i á poi fika so. Ma holi a pikin wan ya. Da i bai moi sani san i wani ye. Hei. Kon luku mi baka tamaa, da anga mi o luku efu mi kan gi i moo moni fi i kan bai taa sani gi iseefi. Hei. Oom, gaantangi ye. A de fi i gi mi tangi. Chauffeur. Mi be wan pikin sani fu gi i ete to, luku ya. Ee, bijna i be naki a sama, ma mi si taki i abi ervaring, mi lobi fa i e rei. Pe a meisje ya de anga wataa? Mi don kaba, oom. Ah, Augusta. Oom, Adako, kon gwe. Fa i go anga i sikoo? Bun ye. Agaba, a nái meke grap anga mi ye. Yu da? Kon da i kon teke den taa sani ya no. San meke i fika den ya, hein? Ismael, opo a doo gi a taximan. Tapu a wagi doo. Oké, gaantangi ye, taxi boy. Ee, gaantangi, tangi fu i. I sabi san? Taa leisi te mi o go wan peesi to, da i mu de seiki taki a yu mi o bel. Ee, mi lobi a fasi fa i e rei. Oké. Oom, kaba ye, den sani de a ini se. Oké, kaba. Yu da, ke mi luku, mi á de seiki taki mi abi moni a mi sikin ya moo. Mi dda gi i wan pisi beele kaba fi i tjai go a i osu. Oké, i kan go du san i be e du, later da i kon da mi o gi i wan pikin sani. Mi de seiki te fi i daai kon baka, da mi puu ala sani fu mi tasi kaba, da mi abi wan pikin sani gi i, later o. A meisje san den e kai Adako, a moi ye. Mi o go neen baka. Augusta, Augusta, kon a mi later. Kon yeepi mi puu den sani fu den dosu. Mi e taigi i now san mi wani du. Agaba. Oom, ofo? U kai i kon ya. U wani sabi saide meke i fika Paramaribo, da i kon ya baka. Efu u á akisi i, dati wani taki wi enke yu dda, u á lobi i. Dus mi anga yu dda, i yee mi, mi wani fu i taigi u saide i daai kon ya baka a ganda ya. Ee, fu mi poti wan pikin sani a tapu moo. Den sama sa si taki i kon baka, den bigin e susu susu. Èn i seefi sabi fa den sama ya so de. Mi á sabi san mi mu taigi den moo ye. Oom, papa, mi e gi unu gaantangi ye. Bika mi e si taki mi booko mi ede anga mi. Anga disi mi e si taki unu enke mi dda lobi mi. Èn dati a wan bun sani. Dati a san ala sama wani. Èn a omen yali pasa kaba di mi foloisi go libi a foto. Èn fa mi á fika anda, ma mi daai kon baka a mi dorpu ya, dan a á mu hati ná wan sama. A so den sama ya de kaba, den lobi meke lolo taki. Omu, mi nai span san den sama e taki, san den e si, biibi mi ye, dati a de zaak. Ma di a unu, da mi o taigi unu a sani sa tyai mi kon baka a ganda ya. Di mi be libi a foto anda, èn nanga genade fu Gadu ye, mi meke moni. Ne mi go sidon denki a toli ya bun. A fu di mi á wani du sani anga a moni fu mi a wan taa sama kondee. A fu dati ede mi taki mi o tyai a moni kon ya fu mi kon bow mi eigi kondee. Na fu a sani de meke mi daai kon baka ya o. Mi o bigin a wan bedrijf. Wan bedrijf? Wan fabriek fu mi yeepi bow a kondee ya op. Agaba. Eeye. Agaba. Eeye o papa. Agaba mi boi. Eeye. Disi a wan piki fu a doti tu. Fabriek a ini i eigi dorpu. Eeye, oom Ofo. Wakti, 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 mi o tyai sako fu diingi mi boi. Oom Ofo, i nai kaba anga den sani fi i o. Agaba, luku ya mi boi. Mi sabi taki i tyai moo bunbun wan kon ye, ma disi a fu mi. Oo, oom, a be de fi i tyai en kon, mi abi o, mi kon anga wantu di mi komoto a foto. A dei di mi o si i bigin anga a fabriek, mi o kii wan kaw gi i. Da a kaw de dede kaba ye. San a fabriek fi i o gwe meke? Sowtu fabriek yu o opo? Dati a wan bun sani i akisi ye, Ofo. Oom Ofo, bijna mi á be wani taki en ete, ma mi e si taki u e onderschat mi ete, fu di mi yonkuu. A o de wan verrassing ye, wan syatu gondo, a dati mi o taki. Aliki mi bun ye, oom. Meke u á lon moo gaw moo a schadoo fu u. Enke fa mi taki, a mu de wan verrassing. Meke u wakiti. Te mi kaba bow a fabriek ya to, da unseefi o si san mi o gwe meke. Gadu, Gadu blesi a fabriek de kaba. Amen o. Gadu blesi a fabriek. Amen o. Gadu blesi en 1000 ton. Amen o. Sama de na ape? Oho, omu Ofo, kon a ini se, kon a ini se, kon a ini se. I kan teke peesi, omu. Mi howpu i siibi bun eside neti ye. We, mi siibi bun ye. Fa mi siki be weli to, da mi siibi enke wan beibi. San i e bedoel anga dati? Omu, i sabi hoo langa mi á deen. Mi deen taki mi be de a ini Ameekan. Ameekan? Ma a ná gewoon mi be go na ape ye, mi be de anga Obama. Oo, fa a be de a ini Ameekan, mi boi? Ameekan? A fasi fa mi si Ameekan a ini mi deen to. Da baka hemel, da i abi Ameekan kondee ye. A fasi fa a be moi. Be so wan moi peesi. Èn mi be e sidon anga president tapu den wolku u be e nyan. Oo, dus u be sidon a ini wan helikopter? Sowtu helikopter? Enke engel u be e fee. Enke engel. Ofo, eeye, a ini den wolku u be de e luku Ameekan, u be e luku den sama a ondoo anda. Agaba. Ma i de seiker taki a ná malaria e kisi i? Omu, mi á sabi ye, ma efu a be de so, da a malaria ya e gi mi switi deen. Ma ke mi tapu anga a grap ya ye, omu. Di mi daai kon baka eside to, a gei enke ala den bon fu mi siki be ati mi. Luku ye, ala den sani fu mi mi fika ini den koffer. Ala mi siki be weli ye, di mi didon tapu a bedi, direct mi bigin deen. Dus a kan taki a malaria tuu. Bika a so malaria e meke i e deen sani. Ofo, ei. Oho, a sani de mi be o go teke gi i ye. Bika mi tyai sopi, mi tyai bii, mi tyai taa taa sani san mi sabi taki i lobi fu diingi. Ma luku, iseefi e si den de a ini den koffer ete. Ná booko ede. Ná booko ede anga dati ete. Mi e begi i, oom. Akisi a meisje fi i meke a kon yeepi mi anga den sani ya, Augusta ye. Akisi Augusta, bika mi wawan mi á poi. Mi wani seeka den sani ya poti a ini a osu ye. Ma te mi e luku den to, a gei enke mi e bigin e weli. Da mi e kon sidon baka. Mi denki na malaria e du anga i. Da dati e meke mi e weli ye. Oké, da mi o seni en kon gi i. Oké. Te a kaba puu den sani uit den koffer, da mi o kai en. Mi o kali oom Joe anga den taa sama. Da mi o gi den den sani fu den sani mi tyai kon gi den. Bika mi anga den u á kaba taki ete. A bun. Oké, da mi o gwe. Oké, oom, da later. Gaantangi, mi baala. Taigi Augusta gi mi ye, mi o de ya e wakiti en meke a kon yeepi mi. Den koffer ipi gi mi tumisi fu mi du mi wawan. Oké, oom. U o miti. Yu á mu feegete, mi o sidon ya e wakiti Augusta ye. Aa, luku den biya ya. Mi gwe a foto daai kon baka, un de ya ete. Sani fu diingi, mi baala. Agaba, Agaba. Hee, hee, hee. Wuu! Disi en baka mbei mbei. Ei, di de, omi e. A man di e piki mi aki, Ambë da i, ambë da i fii ko panja i gbata nöö gangan womi sindu aki? Naa si a di sa dee mani fëën. Un teke en rustig jee, kaba baa. Awilo, u anga i a na supee oo. Ju a piki boi oo. Ee. Oo, tide u boon so taa mi da piki mii. Ju da piki mii ja. Mi da piki mii. Ma un ta ma da mi hii da kabë mi nango ta kai mujëë da unu fuun ta seeka soni. Nöö a dee juu dë nöö un ta si mi kuma gangan sëmbë. Wan tëë i booko wedi. Te di sineki f'unu ta mbei lakpa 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 ta akë soni nöö u ma da mi go kai mujëë möön nöö woonsi. Sindoo, sindoo mii. Fika dë, Awilo, sidon meke u diingi wan piki sani baa. Ja ta si taa a sipowtu u ta mbei nöö. Mi njan wojo kpaakpaa te mi wei, ma ja ta fusutan mi. Mu koli ën, fika ën. A fu di a taki dati a naa o go kai uman gi i moo. A fu dati ëdë jë koli a tyobo Awilo ja so. Jëë gi mi si ën oo. Nai soni dë. Oho. Dus uman e pee ju basi nöö baala. Ambë mi mujëë e pee mi basi. Di mi aki, a ko gaan sëmbë kaa. Andi u bi o sa du söndö Awilo? A da fii ko buta mi a tyuba anga liba. Bika mi e go kai mujëë tja ku da i aki möön, mi da piki mii. Awilo, ke mi akisi i. Dus nöö ja wan piki cabaret bedrijf e tyai uman sama gi dee gaandi biya ja? Nöö a taki aki. Ma dati na a sani sa dee si fu mi ja jee jee. Dus a so wi e libi ja. Ke mi taigi i jee, Awilo, luku dën. Luku dee paata gogo fu dën, dën naa kaakiti möön. Efu dee be de wagi, sama be wani keur dën, biga dee ball joint kron, dee bumper seefi e koti kai a doti, dee sama ja a sloop. Efu ja pusu dën, dën naa o poi start. Dus ja mu gi dee jonku uman sa o gi dee problemi, Awilo. Biga te dee uman daai gi dë te dë dede, da ju kii dën jee, Awilo. Agaba, ja mu bigin anga mi oo. Meke u taki aba möön belangrijk sani. A diingi u mi e diingi e duungu oo. Un de ja e taki taki ë kwali kwali fu uman sani. Mi dati mi nai lon baka uman jee. Kandë wan be sabi, ma na uman e lon a mi baka. Awilo di gaan womi. No, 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 meke möön, ju abi ën. Na span, na span, mi mati Awilo. Opo ën, opo ën, opo ën. Bunbun mii fëën mma be mi bigin tyupa wan pinda. Tanda booko kaba, mi buka tuu. Ja mi baala, mi teke wan pikin wan kaba. Disi hën da daan. Oho. Un seefi sabi taki mi á lobi nep sani. Seefi seefi te mi e bai, da nummer 1 sani mi e puu a wenkii. Disi a dee bakaa meke ën. Bakaa sani. Sa u o bigi ku ën aki oo, mi o tei a kaba. Bijna mi ta fëë o saka ën na Awilo fesi. Hën. Ee sëmbë di a sësë ta kosi u taa u musu dëdë. Be a luku bunu taa an go biföö. A nango sindo fëën a liu bandja sö. Ta luku sëmbë sondi. I taki ën boon. Ën dee manengee sa á lobi uman. Ma u fii di aki. Dee lasi oo. Ee, tapu a wan dati i e piki. Uman toli ju o piki. Uman o kii unu oo. Ee, ma Agaba, i sa fa mi be o sindo aki oo? Nöö, mi á sabi, i e taigi mi nöö. I sabi taa fa u de aki nöö, u da gaan mati. Sani nai paati u. U de enke titii anga ën saka oo. Nöö, fa u de aki u ke sabi. Faandi mbei i go, hën i di sa un wan aki. Hën i go dë fii a ta poolo a di foto dendu. U á bi ta booko wedi poi, ma nöunöu fa i ko aki baka. Andi da di soni di tyai i ko baka? Oho, Agaba, welcome jee. Gaantangi jee, mi mati. Ën nöö di u bigin taki dee sowtu sani ja, a mi a unu mati jee. Tide mi o gi un fisi biga mi sabi uku. Un sabi fu sa meke mi be gwe komoto fu a kondee ja? Mi á be taigi ná wan sama. Ma ke u fika toli. Dee famii fu mi be weli mi ede kai a mi tapu enke fa alee kai a doti, a fu dati ede meke mi gwe. Eeye. Ma di mi gwe a ini a gaan foto kaba, vooral baka di mi bigin meke tyaipi moni, da mi sidon, da mi bigin denki. Sa meke mi, sowan belangrijk sama, gwe fika a kondee fu mi fu taa sama ede? A tu ede a sama de abi? Nono, mi baala, paata ede e kei. Fu dati ede mi daai kon baka. Efu sani o pasa na a goontapu ja, na a kondee ja, meke a pasa meke mi si. Nöö, i ninga taa dee a uman fii de fëëkëtë soun fii jö. Nöö mi de kabakaba gi den. Nöö da i tuuna ko baka, u feti i feti. A kabakaba mi de, meke de kon. Ma a problem ko möön bigi oo, mi baala. Biga luku a osu fa a bigi, ju wan á poi libi a ini. A nöö dee sama sa á lobi ju o ko du sani de anga i, mi baala. Ma sa i e feele u paka, mi wan ná o libi a ini a osu ja. A tyaipi kambaa mi bow jee, gi dee pikin fu mi. Ën nöötu gi dee taa famii fu mi, efu de wani kon libi anga mi ja, de kan koon tuu. I sabi taki di a omu fu mi sabi taki mi kon anga tyaipi moni, ne a kai mi, a taki: Agaba, mi wani fii luku lontu a ini a kondee ja, biga u wani fii toow. Mi taki sa? A taki i mu toow. Mi taki okei. Ma ne mi taigi ën taki: Omu, mi á kaba seeka sani ete fu mi bow a gaan bedrijf sa mi kon fu bow. Ne i wani taki mi mu toow kaba? A taki eeye, toow fosi. O, Agaba, ju o bow fabiliki aki nöö? Mi si enke a sani e foondoo i, eigenlijk kon mi soi pe mi o bow. Di sa i taki de, Awilo, di sa i taki de. Agaba, nöö andi i piki deeti ju o fii? O, a baa toow. Ehe. Mi taigi ën taki mi o go denki ën fosi. Yu pakisei ën. Dus i wani go sidon denki a baa toli? I denki taki a wan beibi yu o kon? Mi anga papa Pii u toow kaba o. Sö mi mujëë ninga ye? U abi pikin. Na hii de tuu da. Ya mu luku na Awilo ye, bika Awilo a wan pikin boi. Mi dati mi nai si Awilo enke wan pikin boi ye. Mi e si enke mi anga en abi a seefi yali. Un tu a opa ye. Mi a opa, ma yu uwii weti kaba o. O no, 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 a weti uwii ya, a so Gadu meke mi anga en. Mi opa be abi en, mi dda seefi abi en. Dus a ná gaandi mi gaandi, a Gadu gi mi en. Ehe, fa mi kon ta luku aki nöö mi ta si fa di gaandi ta baasa i pikipiki. A kalapu ya i si a kika. Gaantangi. Ya a switi toli ye gi, wani taigi mi taki a ná o pasi i e si en. Kande a fu di mi gwenti fu pii a ede. Efu, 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 mi o kon a mi di aki, mi o kon a mi di aki man. Un ta fa wisiwasi so mi poi. A kaba, yu o bow wan fabiliki tuu o. Yee ya, Awilo, mi o bow wan fabriek, fika a toli de, a de fi i feele. San meke i akisi mi so, a wan fowtu sani mi o du? Oke, ma un fabiliki yu o opo? A wan popo fabiliki o. Nöö, ma i pasi i fatu fabiliki. De tu sama kaba ya, u bigin anga de sani fu de kaba. Mi saandi, a o bow wan gaangindi yangayanga visbedrijf. No, no, no. A wan popo, a wan popo. Oke, mi si taki i wani dreigi mi tö, mi e gwe anga de diingi fu mi baka. I ke di hobi a o mi naki tu. No, mi e gwe anga de diingi fu mi, mi e gwe anga den. Sipou tuu ta mbei, sipou tuu ta mbei. Mi sabi taki i abi wani bika i nai fende de diingi ala dei. I mi sa go, ma i daambi o fika aki. Augusta. Augusta. Kon ya. Saide a ede tapu de? San na san? Gadu, i e gei wan kwata anga uwii de. So wan moi meisje enke i. Oho, mi uwii. O, fika mi, fika mi, mi weli kaba anga uwii uwii sani ya. Mi weli, mi ná a no wan pikin moni fu go a wan kapsalon seefi. Noiti papa ná a moni fu. San meke i nai go akisi i mma? San yu mma taki? Ehe, en dati. A lasiti leisi di mi go ape, na a taki u á mu kon weli mi ede ya ye. A sikisi mun kaba, di lanti á pai mi ye. Mi weli kaba, mi weli kaba anga taanga uwii ya ye. Dyonson mi o go koti wan yongo sikɔpu fu mi. Mi dati mi nai span anga sani dati ye. Efu i wani go pii en, pii en. Ya na a fosi wan sa o koti a kapsel dati a ini a famii. Ma u o hati mi wel te i ná o poi fende man. Bika mi dati mi á lobi uman anga yongo sikɔpu ye. Omen moni mi mu gi i fi i go seeka a uwii fi i de? Mi o luku efu 300 ese de o sai ye. Yu o luku efu a o sai. Da luku a fasi fa yu e taki en. Yu e du so enke 300 ese de a wan lawlaw moni. Mi o luku efu a o sai. Kon teke a moni ya. Luku ya, mi o gi wan 500. Hei, omu, i gi mi en tu. Hei, gaantangi. Gaantangi ye, omu, mi lobi, luku, luku, no, i lobi so, i breiti so, i fende moni to. Gaantangi, hei. Dus go bigin seeka uwii ya ye, mi á lobi en. Sabi taki u á trupu to. Ye, mi gi i moni, plotseling u á trupu. Go seeka uwii fi i ye, meke i e gei libisama baka. Kon taigi mi taki i wani go skeer. A de fi span, u o diingi. O, kon, kon, kon ya. Mi abi wan pikin sani san mi wani fi i go du gi mi. San na en, omu? Ala sani san i wani mi du gi i, mi o du gi i. No, yu o wani du ala sani to, bika mi gi i moni. Omu, winsi i á be gi mi moni mi be o du en. San na en? En a mati fi i. San na a meisje nen baka, fa mi kan feigeti a nen? Omu, na Adako yu e taki? Adako ya. Hei, omu, Adako. San pasa anga en? Oke, taigi mi san mi mu du gi i, taigi mi. I sabi san? Mi wani meke i go kai Adako gi mi. Kai Adako kon gi i? O, mi nai kaba anga den sani fi i ye. I sabi san i wani bigin baka ya doose. Fa mi mu kaba anga den sani fu mi? Oke, Adako. Mi go kai Adako gi mi, a wan problem. Kai Adako gi mi. Mi mu kai en gi so wan opa enke. Wakti. Ya sabi, ma mi anga en be taki efu esde to. En u á be kaba a taki. Yu anga Adako, u be taki kaba? A bun taki mi be taki anga en. Da sowtu sani yu anga en be taki? Ma wakti, a gei enke yu á fende mi u taki mi anga en be taki. Mi omu Agaba anga Adako e taki sani. Hei! San musu fu e pasa? Luku ya, go kai en, go kai en gi mi, go kai en gi mi. Mi anga en abi fu rond af, abi fu rond af a sani san u be taki. Go kai en gi mi, taigi en taki mi e kai en. Oke, da de fi i booko ede mi o go kai en gi i. Efu a á wani kon, mi o diki a mi sikowru tyai en kon gi i ya. Oho tuu, yu o du en gi mi? Mi o du en gi i, ala sani gi i, Agaba, mi o du en gi i. Na moni san mi gi i meke yu e taki so. Agaba, Agaba. Efu wani i kan go, efu yu á du en, mi e kon teke mi moni a i baka ye. Mi o go kai en gi i, omu, i ná abi fu span, i sabi fa u de toch. Go, mi o de leti ya e wakti. Augusta? Augusta? Oom. Pe a meisje de? Oom, a tapu ye. Ná gi mi odi, pe a meisje de? Mi puubei ala san san mi be man ye. Anga ala seti mi go neen tapu, ma toku a taki a ná o kon. Da i denki taki mi o biibi i? Dus i wani kon taigi mi taki a beste vriendin fi i á poi kolikoli en tyai kon ya? Da a sani dati yo kon taigi mi, i denki taki mi o biibi i? Ma ala sani mi taigi en. Ma oom, moo betee i feegeti a meisje de. I seeka ala i tow sani kaba. Dus? Boiti dati i gaandi tweemaal moo en. San? Dus mi gaandi tweemaal moo en. Taigi mi, ala dee bia san e kon luku i ya, a seefi yali mi anga den abi? Mi, Augusta. Ye. Manenge. No, uman sama. I denki mi á sabi? Omu, ye lei ye. Mi e si den. Enke san ye si mi? Sama e taigi i ala den lei sani ya? Ofu i denki taki a fu di mi daai kon ya baka da mi ná e yee san e pasa ya? A wan lei, a lolo taki ye meke. We, mi sabi ala sani ye, sama taigi mi. Den tu frini san i be abi gaandi moo yu dda. Sama e taki ala den lei sani ya? Ma a tuu toli. Mi á lobi den sowtu sani ya ye, mi á lobi lolo taki. Augusta, a de fi kon pee engel ya ye. Mi yee ala sani èn mi si i anga wan fu den. Den bia gaandi moo mi. Luku, bigin go kai a meisje gi mi, na fi en ede mi gi i a moni. Fi en ede ye, fi i be go kai en tyai kon gi mi. I mu go kai en. Mi du ala san mi be man. Sama e de ya e koli? Mi go kisi en. Mi mu kisi en tyai kon gi i ya. Mi o fika i tide, ma tamaa i mu tyai a moni fi mi kon gi mi. Mi taki kaba. Gebruik ala a moni ye, mi gebruik en. A ná anga mi ye taki o. Fa ye taki ya, mi ná e yee seefi seefi. Mi á denki taki anga mi, luku ya, mi ná e yee seefi. Mi gi i a moni fi i go du wan wooko, ne i go seeka iseefi, ma ya du a wooko gi mi. Ma oom, mi... Tapu i mofu, mi á wani yee ná wan oom. Ye kai mi oom, da wan pikin sani ya poi du gi mi seefi. Da i kon de ya e kai mi oom. Te mi o kon fu kon teke mi moni. Noso, go du a wooko. Oom, mi taki anga en ye, ma a taki a á lobi gaandi sani. Ye si, ye si fa ye taki omen sowtu sani anga a mofu fi i ya. A fosi sani san i taki, a á wani kon. Bakadati i taki mi mu feegeti en. Now ye taki dati mi gaandi gi en tumisi. A á lobi bigkel. Mi sabi taki ya go na ape. Tyai mi moni kon gi mi ye. Da i luku en gi mi. A fu dati ede ya go didon, i de ya wakiti a dda kon. Kon da i kon sidon wakiti a dda kon. Oho, wakiti. Augusta, mi anga i a ná supee ye. Fu di mi e libi anga i enke i a mi pikin sisa. A ná fu dati ede meke i mu lasi lesipeki gi mi ye. Sabi taki mi bali i kaba. Dus ya mu tyai a goon futan fi i a mi noiti moo. Te mi kon teke a moni fu mi tamaa, da ya poi gi mi en, da yo si sani. Mi á sabi pe mi o fende a moni. Kon da i kon teke moni. A sama mi lobi. Ya, papa. I kai mi? Luku i waiti womi de. Hën de ta kai Agaba. Joo kë töu ku ën. Eeye, papa. A ini a nen fu Gadu. Ai. U piki. Ayo. Ehe. Ai, ai, ai. A uman fu u, wisi taki Gadu blesi a dei ya. Èn Gadu blesi yu anga a boi fu mi. Agaba. Un jei fa a taki o? Un jei? Nöö u piki. U kë di womi. Un jei? Un jei o? Lobi andi u jei, ma u fu unu de aki? Da mi man waki di baa. Aha. Na sö nöö mi mujëë. Eeye, mi lobi. Ti a soni di u njan ko da de, mi lobi. Biga de kon u mbei piisii. Nöönöö, mi seei de kölöku. Heu, kon anga mi, kon anga mi, kon yeepi mi. Te un kaba un seeka den otu sundi tö. Nöö un piki mi be seeka di mujëë. U kaba, a kaba kaba u de. Nöö wakiti boi. Enke fa i wani, na so woo du en ye. Ma oom, mi kaba, u kan du en tamaa. Holi i mofu boi. Pe ee de womi kë nö boo seeka sundi saasaa. I mujëë piki kaa di womi piki. Dëën di mujëë. U de aki tan hehe, u de aki tan hananana. Den sama fu mi, luku a en ya ya. A á de fu feele, u kan tyai go. A sa du gaw, go teke den taa sani tyai kon. Be a tyai kon paapa, womi angi taki womi. Wan mbei sen. Di mujëë o solugu, a bitiman wooko dë logoo. Asa. Asa waitiman. A wan dati na a osu fu oom Ofo. A wan omu fu mi. Ofo na en nen. Èn a gaan osu na ape, dati na wan fu mi. Oho Gadu, a dame ya na Augusta. Sori ye. Mi kon na dyali ya e soi ala sowtu sani. Èn dawsu anga taa sani, da mi e feegeti en. Disi na Augusta. En a mi nichtje. Ma i mu si en enke yu man tu ye, i ná mu fusutan mi ete. Welkom ye. A ná tobi sowtu sani i wani sabi, ofu wan sani san i wani si, á de fi feele, a o soi yu. I yee mi? Èn Augusta, iseefi yee mi, disi a yu uman ye. Mi e poti en a ini yu ana. Mi o luku en bun. Luku a uman fu u bun ye. Disi a mi uman. Mi o luku en enke mi uman. Efu a wani wan sani, solugu taki i gi en. Boiti efu mi de ya, da a yu na sama san mu luku en. Mi o meke moiti ye, omu. Mi si taki i fusutan mi. A san, luku fa i moi. Fa mi, bijna mi á sabi fa fu go a sitaati moo ye. Ma mi a wan manengee, mi musu fu go a sitaati. Bijna mi fegete a wan ya. I e si a wagi na ape? Dati a mi sisa. A gaandi man ala sama ya, soto u e kai en tante. A wan zuster tyai a wagi de kon poti ya ye. Èn na ape a lobi parkeri a wagi fi en, a nái poti en a taa peesi. A u buurvrouw ye, a wan fika a wagi na osu fi en man, a wan fika en na en dda osu tu. Dus i si a wagi fi en kon parkeri ya. A taki ya moo veilig. Mamanten te ai go a wooko da ai kon teke en. Oké, mi mu gwe now. Mi lobi. A kon i e gwe kaba? Probleem de? Fa i kan akisi en efu probleem de? Ma anga yu mi e taki, Augusta. Yu á be o nyan anga u? Fika mi meke mi seeka a uman fu mi na a fasi fa mi wani fu seeka en. A ná yu a mi uman ye. Oké, tante, a san, angii ná e kii yu? Eeye, angii e kii mi ye. I wani nyan? Dus na en mu akisi efu angii e kii yu. A meisje ya o daai yu fusutan o. Mi si kaba taki a o gwe plaki plaki fu a puu moni a mi sikin. A taki taki fi i ná o yeepi i, e gi u moni kon go bai sani. Mi á taigi i no, kenke mi luku san mi abi gi un ye. Disi a mi uman. A yu na a sama sa taigi mi taki mi mu luku en to. Ma now mi wani luku en bun gi i. I lobi so fu i e puu moni a mi sikin. U mu bai sani fu nyan èn u mu bai sani fu diingi tu. A pasi anga en toow ye, dus a mu nyan èn a mu diingi bun. Moni fu bai sani fu nyan anga fu diingi. Eeye, a mu nyan, a mu diingi. Diingi san? I fende wan nyun fasi fu soi gi mi buulu yu. Ma yu á mu tyai mi uman go a wan bari ye, bika mi o kii yu. No, a leti ya u o bai den sani kon diingi. Oké. Dus te mi daai kon baka da sani de boli boli gi mi ya fu nyan. A san mi lobi teke ya. Ná luku en ye. A ná tobi san i wani nyan. Of i wani bai wan dii sani fu diingi. Ma ná go bai den sani san o meke i kon duungu ye. Noso den boi ya o diki i tyai gwe. Wi o go a supermarket. Oké. Eeye, mi lobi, waka bun ye. Waka bun, waka bun. Waka bun ye. Eyo, sikowtu, un lusu mi, mi e gwe, mi e gwe. Gi mi a taawan, kon mi holi a moni, gi mi en. Mi á luku omen moni a gi u seefi. San u o bai fu boli? Wi o bai okoo da u sitofu en, bika a lobi okoo. Ei, gowtu. Ei. Hello. Ei. Mi honey. A ná yu mi e kai no. San i e meke so, mi baby? Yu á teke ten fu daai luku seefi noso piki mi. Saide meke mi mu daai luku i? Mi kai yu to. Mi nen de kai hei? Hello, baby, of psst. I sabi taki a switi switi mi be kai to. Mi á kai buliki to, mi á kai dagu to. A moi moi nen mi e gebruiki bika mi á sabi a nen fi i. I sabi to, san na a nen fi i? Èn fu saide meke i wani sabi a nen fu mi? Taigi mi no. Oké, mi nen na Lilian. So, nanga san mi kan yeepi i? Lilian. Ai, meke mi geniet pikinso fu a nen fi i ye. Bika yu a wan moi nen. Yu e meke mi denki wan boomiki. I moi ye. I sabi san pasa? Mi be sidon anda anga tu mati fu mi, di i be e waka pasa. A mi baka i waka pasa ye, ma di i pasa to, a winta sa wai mi, meke mi kon fusutan taki wan engel waka pasa a mi baka. Bijna mi ati lon gwe fika mi. Da a lon kon a i baka. Di mi daai luku a sama sa du a sani de anga mi, ne a gei enke Gadu taigi mi taki, go ne en baka, go ne en baka. A yu mi meke a uman de gi i. Dus mi wani meke mi anga i de mama anga papa. San? San mi yee i taki? Mi nái bedoel gewoon mama anga papa ye. Mi wani fi i de mi mami, da mi o de i papi. Luku i gi mi. Dus i ná abi syen, aliki, da i aliki mi bun. Taa leisi efi i si mi da i stop mi tö, da i bigin anga den lau sani fii, mi o spiti a i fesi. Mi mu de ju mami, i ná abi mma? Luku fa den mofu buba fii e kai mi. Fa i e tampu e kwali anga mi ya, bijna mi wani bosi den kaba. Pe mi tampu ya mi de faawe ye, mi be winsi taki i be kan kon moo koosibei fu koko. I á mu ati boon ye, mi gudu. I jei san mi taki tö, meke ju de mi mami, da mi o de i papi. I e fusutan mi? Mi mma dede ye, mi enke taki mi mu go a mi mma, a dede kaba. Da ju mu de mi mami nöö. Da i go toow anga i dede mma. Don sani. Kon, na go baa. I wei wan langa koto, toku manengee e lon a i baka. I a wan problem gi manengee a ini a kondee ya o. Wan dei tö da mi o pee duunguma. Da i sabi san mi o du? Da mi o kai a i tapu. Da mi o seeka i te i si hemel. San meke i e stel i an so, a fu di i moi? I a ná wan enke uman sama sa moi ye. A kaba. Anda soni i ta akisi mujëë mi de? I e lau? Mi e akisi wan sani, a wila lau i e lau. San i e kon bumui? I sabi fa mi anga a meisje dati de? San i wani sabi sowtu toli mi e taki anga en? Ee? Mi e piki taa i mujëë mi de, de kaa i mujëë mi di mi ta pidi ö. Nöö a piki mi kaa. Mi ku ën taki zoon goko, nöö a piki mi. A piki ju? Mi e si now taki wan kufaliki siki e fliri a ini i fusutan ini. Èn na a siki dati, na a wisiwasi fa ju dda be de. Èn na a siki dati kisi i, na a siki de e gi i a deki ati. Ná man i sani. Fa i ke kon tampu ya e toosi mi anga i ana? Terwijl mi de bezig e taki anga wan moi uman. Mi de zeker taki noiti te i si zoon moi uman a i libi. I e lau? A kaba. Ju, haika. Disi de kaa i lasiti pasi di mi o baa i. Efi mi si i tampu fan ku i mujëë mi dë moo tö, efi mi si i bendi hedi luku ën sö seei. Nöö lasiti i ke tën ën man o taa ju o de ën man o. Direct mi o naki i kon lon agba. A koso de be mi ku i seei daka dë. Ma libilibi më u disa i. A dede baa. I á bei daka ya kaba, nöö mi de o bei. Jee ya, Awilo, Awilo, toyo tyuku. Efu Gadu be gi i nosu, i be o gwe hali tabaka o. I abi deki ati fu tampu e taki anga mi so. Mi kon si now taki i ná a lesipeki gi gaansama moo. Ná wan pikin wan. Jee ya, a ná tobi sowtu dei. I si mi e taki anga wan moi uman. Ne mi si taki i e booko pasa a ini a buurt de. Hei, a ná tobi fa pasa i be pasa, mi e kon naki i booko i bansa. Poti a ini i fusutan. A hel mi o sende i go. Bigin a i kufaliki tumisi fu gwe a Gadu, mi ná o fika i ya moo. A kaba. Mi taki en kaba, i e buliki. A kaba, a kaba, ko, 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 an ta pasa ku i. Treki san bela mi to, i ta siki a i di o. Pusu a go tampu de. Te mi si kuma i ta waka nango a i mujëë baka. Awilo, i á njan ete. Fa i banda mi so enke wan beibi fu 2 jali? Mi be denki a wan bunbun sani i be o du. Luku ya, efu mi mu du wan sani anga i, winsi a hii se fu mi ya lan, toku mi o poi fon ju anga a se ya, kii ju a ini 2 sekonde. Jee ya, Awilo, de ka koti a se futu fu mi ya. Toku seefi i ná o poi anga mi. A kaba. Wan ana naamo sai fu mi kii ju. Dati i sabi? A kaba, mi o. Ju, Awilo. Musu pee tö se ma o mi. A kaba. Disi en lai hogi wan. Disi enke i e puu den sleper. A ni mi e taki. Wakiti, ke mi luku efu a peesi ya bun ye. Bika te mi o diki i fingi tö. A kaba, ko, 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 na kuli. Luku ya, luku ya, a ya mi o diki i poti. Te mi kaba anga i, i ná o poi saka. Luku ya, leti ya. I ta suku soni u feti. Ne te i ta fon mi ku wan sama o. Dus i wani puubei mi? I wani mi soi wan sani? Noiti. I so wan sama ka mi. A kaba. I kai mi a doo. A kaba. I kai mi a doo, mi o opo i bati tide. Be mi luku e sëmbë ta ko e bika meke da i si an sëmbë fesi. Be mi puu dela ala. Ee, padaman ono. Huu, luku fa mi ta tëë më. Fëë nöö mi ta fëë i so. Na booko i de anga a wan ya. Bye bye, mi o fon i tide. U sikëni mi o gi i. A wan ya o hebi gi i tumisi, mi ná o kobroiki en. Tyali u mi ta kisi. Efu mi kobroiki en, i o dede, mi á wani kii sama. O, mi á tëlë i tyika. A kaba, ko, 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 ko. Luku i gi mi. Awilo. Ma efi mi si i ku i mujëë mi dë moo tö. Nöö a kaba, da i á kon aki. Ma Awilo, i á duungu no? Mi ta wango. Mi seefi o go diingi tu ye, meke u de tapu a seefi level. Bika nownow tö i hei moo mi. Kaa fi i go suku fi i mujëë toow ku ën. Hën ke puu ju mujëë a mma o. I sa de piki mujëë da mi e gaandi kaa. Da i tyai mi go meke kenesi anga ju mma no? Mi mma hën á ta kë opa. Zomaar i o go tyëkë tyëkë ne. I nöö taa mi sai da wo mi gani ya. Dati ede i e taki so. Buliki. Waka o. A kaba. Ee, na biri gaandi fëën. Mi be o fon më tide, mi á lesipeki da gaanwan. Be mi si i ku di bolomiki u mi moo. Wisiwasi. Mi bi sa kickbox ën. Toon da eti. Asa. Asa o. Wiki, wiki. Opo no, mi á poi siibi, mi wani taki wan sani anga i. San nöö? Opo. A kaba. Taa lati neti ya i e weki mi? Fa i de so enke i á siibi? Asa, mi wani akisi i wan sani. Ai, sani? I wani fu libi te u kon gaandi? Eeye, dati na san mi wani. Èn i wani taki mi mu lobi i taanga enke fa mi lobi i now, te enke u libi kon gaandi? Te enke u dede ye. Ma wakti, san meke i e akisi mi ala den sani ya? Da meke u á meke beibi now ye. Mi á wani meke mi anga i bigin meke pikin ete. Fu saide? Fu di, efu u bigin meke pikin nownow, i si fa i moi ya, mi wani meke i tan precies so. Bika i bobi ná o span moo, kande i gogo kon paata. I yee mi? A kaba san? I sabi taki mi a wan uman tu? Efu mi e seeka miseefi bun, a sani de ná o pasa. Yu e gi mi moni, mi kan bai sani fu seeka miseefi. Awinsi mi meke feifi pikin, toku mi o gei wan yonku uman ye. Mi ná o gei oma. A ná tuu. Mi o seeka miseefi. Asa, dati a wan lei ye. Mi sabi omen sa meke pikin ye. Den be sipan, ma efu i si den now, den e kon mangi, den ná e moi moo. Den e bigin e gei oma. A tuu, den e bigin e lasi den vorm. Èn mi á wani meke i kon de enke den ete ye. Efu a be didon a mi, mi be wani fi i de so te enke u kon gaandi ye. I sabi san mi o du, mi beibi? Mi o gi i moni. Da i mu go a wowoyo. Ma i mu go a tapusei fu wowoyo ye. Den e seli moi koosi anda. Suku den moo sexy sani bai. I e yee mi? Mi si a wan mini koto seefi, mi nái span. Mi wani fi i e wei den moi sani de so taki sama mu e dede te den si i. Oo, a kaba. Da san sama o go e taki? Efu baka tu yali mi á meke pikin kee, den o denki mi á poi meke pikin. Ná kon de ya e taigi mi taki i o go e booko ede anga san sama e taki ye. San mi enke man e taki, a dati belangrijk. Mi e fusutan san i e taki ye. San mi taki, a dati belangrijk. Lobi, meke u du wan pikin sani ye fosi u go didon. Mi wani fu u geniet fu useefi pikinso. A sam, a sam wan. A ná toobi fa mi de, den uman lobi mi o. Winsi mi e pina ye, den e kon a mi o. A so mi si tu, mi o naki en ya. A mi na a man san ala uman wani tesi o. Da mi o tapu ya. Na pe de o mi. Na holi en, a ná kaba, mi wani kaba anga en. Baala, fufuu e pee anga mi o. A yu e yeepi en? Kooko kaita. I ta pee go poi. A yu yeepi en? E mi da i bee ya o pee moo. A á be de fi i yeepi mi, mi be o wini en kaba. Da a wan san mi o gi i ya i ná o poi. Ya mu denki taki a pee kaba ete o. I sa pasa go tan de. Mi bolo miki, mi lili bebi, mi suti alikete. Ku si enke i kon sidon ya o lasi ten anga den wisiwasiman de. Mi taigi i taki yonku tumisi fi i mokisi anga den gaandi sani de. Den ná du. Den o poli i ye. Ná taki so u de. Ya o si mi ku den noiti moo. Ya leti. A i osu mi be kon ye, ma ya sabi taki u e de ya. I bi tan kon wan pisi no? Mi nái biibi taki a mi fesi a taampu ya e suku a uman fu mi. Nono, a bia wani puubei mi, a wani si san mi poi du. Solanga i doo a i dya mi tu, no mi ta puu dee koosu mi buta a goon da fi i waka, bika futu fi i a mu sunju fi i go doo a di osu mi. Ho, bosi mi be mu tesi en wan pasi. San na a sani ya, san e pasa now? San na a sani ya, eh? Gadu a u yo. Di baa, andi a tun taa ede? Batterij zuur. Hën di buka dën, Awilo ta bosi. Be bali. Awilo, mi á be bali na a uman ya no? San mi be taigi i? Mi á be taigi i taki a meisje de na vriendin fu mi, taki a mu go weli en ede no? Mi si enke u e feti, un taigi mi sama abi a uman. Mi si kuma di mujëë di taki taa o kon luku mi tide neti fu seeka so no. Hën taki a yu mujëë. Kamu dë eti baa. Na yu a kalabu dyunsu dë o. Hën a tun taa tyaw. Mi si en yo, mi bandja buka fëën musu kendi. A i fesi mi bosi en, ya teke a taki a i mujëë. No a bubu tone i tone. Dus toku seefi i ná o fika a uman, i si a bali san mi e bali, Awilo? Yu o poti iseefi a ini gaan problem bika sama uman yu e go. A kaba, mi baala, u fika a sani ya baa. A uman taampu na ape, ne a kai u wisiwasi gaandi sani. Da i de ya e kii iseefi gi en. Ná hii u tu waka e soi mi. Yu ku a kaba, hën a bi ta kai wisiwasi gaandi sondi. Mi taampu, mi bi taampu tan hai ka da unu. Papa Pi, A yu na a möön gaandi wan ya ye, eigenlijk a yu ai taki. Nöö mi o lati ën. Ma meke mi kon na a bia ya baka, mi á kaba anga ën. I si a meisje de? Mi sabi a pikin de bun ye. A pikin de noiti a be o taampu ya kosi u so. Na a wali ya, nöö ën dda ai ën fusutan. We ala sabi taki ën dda be de wan gaan wisiman. A leli wantu deesi fëën dda, anga dati a kisi a uman ya. Di kasikasi fu tata fi ën bi da wisiman. Ën mi e taki ën bunu, ná yu tata. Yu ën da di wisiman, bika i ta gi ën wan tata mi sabi. Fesi kuma kongo a busi. Unu sa mi be fon i tata aki papa, unu sa mi be fon i gaandi puu. Ya yee nöö. Ën nummer 6 ën i bisi. Mi ta kon a i. Bekaita. No, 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 dati ná o yeepi ye. Poti a Bekaita gi wan di saka baka, bika tide mi o kii ën. Un yee san mi taki, u o beli ën leti ya na boondo. Oké. I sabi san, baala? Oli mofu, baala, meke u go pee a dam ye. Mi be abi wan seti sani wan soo. A kii fii mi de o. Oké, mi si taki i go treini kaba. Kee mi si san i abi. Mi o bati. Un nái kopu wan dede ana, un bigin diki a olo leti ya. Mi sa wasi dede. Ifan i e poi kai. Oké, mi kon a yu. Pusa kon aki de. Ei! Boi. Ei! Yu o bi a i moto pasa moo no? Ei, ho, ho, ko, ko. U si? Kee mi seeka. Go anda, go anda, u ya mu kon poli sani kindi ya, ya si taki mi e pee dam no. Oké. I de aiti. Kon teke. Mi hoi en da, mi hoi en da. Oké, mi o kii en. Holi en bun, holi en bun, mi o kii en. Mi o naki en piiti, mi o naki en. Holi en, mi o kii en. Wakti, wakti, wakti. Papa, pe a yu? Gadu. Oo, ya kii mi. A de baansa bon fi mi naki booko so. Sorry, mi á be sabi taki a di fu yu. Mi be denki na wilo mi be e kii so. Sorry, a fu di i anga i langa a seefi to, mi á be sabi sama mi be e fon. Ná span, mi o gi i wan deesi later fi i lobi neen ye. A de fi i span. Mi sabi wan deesi, san mi o meke, mi o poti en gi i. Oké, oké. Bigin go a den sikowtu ye, un taigi den sikowtu san mi o du, taigi den taki mi o kii wan sama. Oké. A be á wani feti moo. Wakti, miseefi o go a den sikowtu. Mi o go taigi den meke den kon kisi a wilo sooto, bika mi o kii en. Go. Nke be den kon kisi mi sooto. Tu di den mi e paka yu wosu moo. Be den kon tide. Te den sikowtu mati fu mi kon ya to, a langa langa den o tyai i go a Santa Boma. Den ná o gi i kansi fi i go a kuutu seefi. Ya mu fika a uman ye, ya mu fika en, holi en, holi en, a mu de anga i. So wan agaba. I nái feele. Yu e kon teke a uman puu fu mi ana, da i abi deki ati feti anga mi ete. Mi a wan kankan manengee ye. Kankan manengee. Go kpoti kpoti. Kande ya be sabi. Go kpoti kpoti. Mi a wan kankan manengee. Mi a nái pikin boi. Wi kpoti kpoti soni fi i da i kedi mujëë u mi. Gaandi kpoti kpoti soni. Ma i yee san u taki, ya mu fika a meisje. A waiti, i musu luku en bunu. Efu i du wan sani mi fika gi mi to. I yee mi? Ya mu du en i wani fika gi mi. Yu ko sa go nöö i ko kaaw. Ee o. Taki en fa i wani. Paati a sani. Paati en. Kon bi. Paati en. Paati en. Ee, san pasa? A ya i wani feti. Kun futu i ka sikopu mi. Ee, la, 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 la. De mi gami ana jombo so. Ai, deiti, deiti. I bi na feti tu. Karate, karate u baka. Ai, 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 ai. Mi so wan karate basi. Ya, a go no. Nöö mi be o kaba en ku disi aki. Ya. Augusta. Augusta. Ya, oom, i kai mi. Pe a uman fu u de? A de ini a kuku. Kai en kon ya. Taigi en meke a tyai den koosi kon meke mi si den wan san u go bai tide. Eeye, oom, i mu si fa den moi. Den moi? I mu si den, wakti, wakti, kon mi go teke den tyai kon. Da mi á poi wakti, go, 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 du gaw. Tanta Sa, Agaba wani si den koosi. Hee, Agaba. Asam, Asam. Oké, u man sai a sai. Ha, efu a dyalusu i e dyalusu, go suku wan man fi iseefi. Ee, taki taki san i wani, mi nái span. Gaandi kaba, ofu i e wakti fi i uwii weti? Hee, mi lobi luku den moi sani san mi bai tide. Ehe, disi a wan fu den. Augusta, fa den e kai a baki a baka? Den e kai a wan de mi baami. I yee san a taki? Baami, baami a ná sani san sama e nyan no? Nono, a ná dati, a ná dati. I ná o fusutan. Mi lobi luku, luku a wan ya, luku ya. Mi gudu. Na i no. Nono, nono, mi be luku a wan ya, omdat mi be bigin denki kaba te a wei en te mi o. Hei, disi a wan moi dii wan ye. Disi a wan moi wan. Mi lobi en. Mi lobi ala de sani sa i bai ja moi, de lan u mi kaba, mi wani si te i wei den. Ko ja. Te i wei so to, a so mi lobi, ei, ko mi si, a moi o. Te a moi go ko baka fi i go a ini a stress ja, Gadu, ala de man o lau o. Now de sama a ini a konde ja o si fa i sipan. A mi wawan sabi fa i bow. Na a pisi de lou mi. Holi en wan ja, holi en. Ala de sani sa i bai ja moi ye. I lobi en? Disi ja na twee twee. Ala de sani, wakti, da taampu, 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 ke mi luku fa den o pasi. Ko u luku a wan ja. Ke mi luku fa den o sidon a i sikin. Mi sabi taki i bow enke wan kowla bataa. Heu! Heu, heu, heu! A gei enke a Gadu meke a koosi ja gi i ye. A fasi fa a sani ja fiti i, a ná libisama du en. Mi e si taki i lobi de koosi sa mi bai ye. Mi gudu. Go, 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 go wei den. I sabi san? U o meke wan pikin piizii ye. Mi wani fi i go a wowoyo now, da i bai sani gi mi. Bai kaw futu. Ee, a ná lobi mi o lobi en moo. Kasaba anga nyamsi, boli wan switi supu enke iseefi gi mi. Ee, mi lobi, mi sabi san mi o boli gi i. Eeye, mi o boli wan steifi supu gi i. I á mu meke grapi ye. A yu den e kai Asa, i si, a uman sabi san mi lobi. Ewo. I sabi san, Asa, a Gadu sende i ko gi mi ye. Te i e go a wowoyo tide, wei wan fu den sani ja ye. Eeye, en yu Augusta, teke wan pampila to, te u e go a wowoyo, da i mu sikiifi gi mi ala den man sa o gwe dede kai a doti te ai waka e pasa. Ei, a mi o de i bodyguard ye. Efu wan sama ko taki anga a sitaati, te u daai ko a osu, mi o taigi i. Bika mi, Asa o boli switi sani enke enseefi gi mi. Go, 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 du gaw, Asa. Asa, Asa, Asa. Asa, Asa, Asa. Asa, Asa, Asa. I á mu e seki en so te i e waka a sitaati ye. Bika mi dati mi á wani concurrentie. Lilian, fa ai go? A nango bun no. Oké, pe i e go? Nango Ifa wowoyo. Wowoyo? Oké. Meke mi akisi i wan sani. Waka ko ya. Ko ya, i tyobo sani. Musu, ko taampu a i bandya o. Teke a mi daki mi taigi i soni di i taki kaa fan. Oho. A fu di i e go a wowoyo, i wei yu jeans anga i sexy buuku, da i e bigin e fii iseefi, i á wani aliki mi. Anga ferkowtu anu so i be waka lontu ganda ya o. No, no, no. I e du enke a i aba hii goontapu. Ko ya, yu tyobo sani. Hai kaaki. Mi a ten da gaandi dyodyo kuma ye. Mi nango mi wisiwasi. Ko sumee mi basi uman. Oho. A mi mu ko sumee yu oksel? Lilian, anga mi o baka i e taki so? We tide yu o sabi sama a mi. Eeye, oké, i be e yee fu mi. A dee ai fi i, a mi a u tapu. Mi o seeka a pikin de. Ee, tide i law de ye. Tanta Asa, taa leisi to, da u o puu moni ne sikin, da u o bai moi sani baka. Tyaipi moi koosi. A so? Eeye. U pardon, u pardon ye, mi baala, taki u pardon, mi be booko en. A uman anga Gabasa go a ini se ape, a mi uman ye. A uman fi i á ko a ini se ya? Èn mi á si Agaba tide. Agaba de ya, bigin opo a porti ye, mi o booko a porti ya, mi o booko en o. Du san i wani, i ná o poi. Mi o booko en, mi o booko en. Hei, san pasa? Hei, a ini u ta feti de. A da i problem. Sai pasa, Awilo, Awilo, aliki ya. Prijs Gado i ko ya. Mi tanta pasa aki de, a taki i ta kuma wan babunu. Mi si a uman fu mi gwe a ini se ape anga kaba. Ne a buliki ya so taki sama pasa gwe a ini se ya. Dus a mi i e kai buliki? Ma mi jei bun. Mi taigi en taki mi á sabi, da mi á sabi. I á sabi. Dus i á sabi. Eeye. Awilo, aliki fo. Oya mbala. Fa i ta a mma u seke puu mma u na. Awilo. Gwe a ini se ape da tyai mi uman ko gi mi, mi begi. Mi e begi i. I ke be mi go a dendu a tyai mujëë ko a doo. Eeye, dati moni. Nöö umeni i o paka mi u di sikowtu wooko di mi o du aki? Bika arresteer mi o go arresteer en. Umeni i wani? Da wan piki 5 barki. Ja ke paka o. A toobi. Mi o si ndo leti aki ta wakiti. Ok. Awilo, mi e begi, mi ná abi a moni san i akisi mi ape, ma yeepi mi anga disi. 3 barki. 3 barki nöö? Eeye, Awilo, disi namo mi abi baa, yeepi mi. Du gaw, du gaw baa, kaba switi fu a uman fu mi. A wi, a wi, a wi, hë, toyo tyuku. Awilo, go nöö, a e kii en ee. Jei ja. Mi á taigi i taki mi á si sama pasa gwe a ini se ya nöö? A law i e law. I o dë ini bun ete. I a wan mongi. I a wan buliki. I a wan gaan baba u sani. I a wan dyonki. Ke mi taigi i dati. Efu Awilo ko a doose anga mi uman, hë, i si a siton ya, mi o basi i ede anga en. Yu. Mi nái feele i seefi. Efu Awilo ko a doose ya, da a ko anga uman fi i to, da i o si san o miti i tide. Nefo. Më si mujëë a ná wan u de kambala. Ma mi jei wan mujëë ta gëmëën wan suti gëmëën. A be ta taki soni kuma. San i musu butu en? Nöö ande. Hoi, hoi. A be ta bai seei kuma wan soni di be ta suti pasa maaka dë. A kaba, i kaba switi fu a uman fu mi o. Fa i du sabi? A san i bali te mi e gi en sani. Agaba.